Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. بسم الله الرحمن الرحيم. Дика хийла шун, мехкахой. Кхоана депутаташ вӀашагӀтеха, из яь йолча соглашени, из дӀачӀоагӀъе гӀерташ, кхоана заседани йоккха кийчъеш, 10 сахьат даьлча парламент. Кхоана парламенте из соглашени дӀачӀоагӀъе, чакхъяьле, кхы цул тӀехьагӀа вай дӀадувце, Ӏодувце, кхы хӀама хувцалуш дац. Цудухьа уж депутаташ, цхьабараш, къаман дог лазаш, къаман яхь йолаш, кхоана из гӀулакх чакх ца далийта лаьрхӀа депутаташ ба. Цу депутаташта поддержка хургйолаш вай къам царца долга дӀахайташ царна кхоана вӀашагӀкхийтта, цу площаде Магасе, цу депутатий парламента юхе хьалдаха, Ӏоэтта, царна поддержка езар. Царна поддержка езар. Вай цхьаккха хӀама яц, просто вай Ӏоэтта, вай долга дӀабӀаргадайташ, вай царца долга дӀабӀаргадайташ, вай дӀабӀаргадайтачул тӀехьагӀа царна тоха долаш да из. Вай царна низ бе доахкац, цу сага низ бе доахкац, но кхоана цига уж хьалдаха, вай дӀаотта деза, вай дӀа ца отте, кхоана вай ара ца довле, кхоана вай хьал ца долхе, сона харцахьа хет из, чӀоагӀа бахьа дар кхоана вай арадаьнна цига уж хинначул тӀехьагӀа. 8 сахьат даьнначул тӀехьагӀа кхоана шо цига уж хьатӀауллаш ваха. Нагахьа санна укхаза Ӏочубоалабаь дукха, тха йолча информаци, 2000 саг ва, дӀа ца бахийташ, перекрытый моттиг хуле, цига уж перекрыть даьча метташка цига уж хьавӀашагӀкхета. ДӀахо фу де деза лоархӀаргда вай. Юнус-Бекага ала хӀама дар тха. Укх Кавказе мел дола аралахь войскаш хьаьша ма йоалаяьй оаха. СегӀан Ӏохайна, митинг ергйолаш нах, шо да, шо да, из деррига шоана да, шоана яхаш ва хьа представителаш. Тхона цхьаккха хӀама дац. Оаха закон дохадаь дац, оаха конституци йохаяь яц. Конституци йохаяьр хьо ва. Закон дохадаьр хьо ва. ГӀалгӀай къам гур оттаде гӀерташ, кхерадеш, кхерамаш тӀатувсар хьо ва. Оаха дӀаяхарга, кхоана цига чу хӀама хинна, хӀама хуле, бехке хьо ва. Оаха яхар цхьа хӀама мара дац. Мы хотим выразить поддержку своим депутатам. Хьалдаха, чтобы депутаты видели, что народ с ними. Тхо хьалдаха препятствие йоацаш, тхо цига чура шорттига депутат заседани яьнначул тӀехьагӀа дӀа-хьа дала лаьрхӀа ма дац. Но хьо кхоана, тхона гӀаж-маж яйтийташ, тхона из деш хьо лаьрхӀа вале, хьона къам кхоана соцалургдац хьона. Цига мел хулаш дола халахетар хьогара цӀа дахьаргда хьона укх къама. Сабар де, сабар де, цу чура ма вала. Кагий нахага а дар аз кхоана хургболча. Хьажал, дӀахьалха даьнна, тхо дӀадолхаш хинначул тӀехьагӀа, доккха ма дий тхо, из вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, боккхагӀчар яхар деш, сацаяр шо ца соцаш, дӀагӀо аьннача хана дӀадолхаш, шо кхоана ца хуле, оаш къаман бер тийшаболх ба, шун дог лазаргва хов тхона, шун дог доагаргва хов тхона, тхона хов тхоай фу де деза, шоаш хьабаьхкадараш кхоана тхога ладувгӀаш хила. Тхога ладувгӀаш хила, вай мишта дар хьога, из неуправляемая масса хинна, вай кхоана дӀаотте, царна дезар хул цунах, тийшаболх, вайна тийшаболх, тхона тийшаболх, къаманна тийшаболх хул цунах, кхоана из тийшаболх ма бе, но кхоана хьа а ший къаман дог лазаш мел волаш вола саг кхоана хьа а веце, цига хьавола. Кхы а повторить дергдар аз, из служба хуле. Парламента хьалхашка йолаш йола площадь, башня йолаш йола площадь я шоана. 8 сахьат даьлча цига чу яхаш шоана аз. Кхоана Ӏуйранна, кхоана малагӀа ди да вайна? 4-го. 4-го числа утром 10 даьлча вӀашагӀкхеташ парламенте, из вӀашагӀкхетале, 8 даьлча цхьа хьагулденна, цу метташка къам латташ хила деза, Цига уж Ӏочудитар, цу метташка лаьтта-лаьтта поддержка оказать я заседани хьайолаенначул тӀехьагӀа хьацӀадоагӀаргда вай. Цига уж Ӏочудиташ ца хуле, шоаш соцадеш метташка хьагулле. Из дехар да тхо шуга, баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва шоана. Тхо цига кӀал хургда шоана.